Hkristu hta tsawra ai, Ari Jinghpaw laman hpe hkam kaja n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, God longs for us to know His voice. Karai Kasang gaw anhte hpe shi nsen hpe chye na matu sharawng nga ai, ngu ai hpe la ga. Karai Kasang gaw asin sha nga ai shing n rai, Chyum laika kaga masha ni, matsa lam ni hku nna sha tsun shaga ai ngu ai myit hte kamsham ai wa hku nna, nye a prat law law hpe jai lang wa sai. Karai Kasang gaw dai lam ni hku nna teng sha tsun shaga ai rai tim, shi a kashu kasha ni hpe dingtawk hku nna mung tsun shaga mayu nga ai. Karai Kasang a amyu masha ni shi a nsen hpe na nna, madat mara let bai htan ai lam ni hpe Chyum laika hta langai hpa langai hpring chyat nga ai. Ga shaka dingsa kaw nna, ga shaka ningnan du hkra, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe asan sha tsun shaga nga ai. Dai ni anhte a matu ga san gaw, shi Madu hpe madat na matu shara jaw na kun? Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 47 hta, Karai Kasang kaw na rai nga ai wa gaw, Karai Kasang a ga madat nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shi a nsen hpe chye shangun mayu ai Karai Kasang hpe she anhte daw jau ga ai. Karai Kasang gaw asin sha nga ai n re, anhte a sumsing kawa gaw nanhte anhte hpe lam madun ya nna, anhte a matu shi a myit masin hpe tsun dan na, anhte hte rau prat hpe galaw ya na hpe ra sharawng nga ai. Shi gaw nan hte matut manoi tsun shaga ai lam hte hpring ai hkuhkau lam hpe ra sharawng nga ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai gaw, lata san da ai masha nkau mi a matu sha n rai ga ai. Hkristian nkau mi shing rai, shani shagu myit sumru akyu hpyi ai ni a matu sha n re, anhte kamsham ai ni hku nna, Karai Kasang a nsen hpe shawng na lu ai gaw, shi anhte hpe tsun shaga mayu ai majaw re. Karai Kasang a nsen hpe shi a chyeju hte sha na lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a nsen hpe na lu ai gaw, gara hku na ai kun? Chyoi pra ai Wenyi hku nna, Karai Kasang gaw nang ngai lapran na ga shaga ai lam hta grau nna asan sha grau sung ai hku tsun shaga lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16 hta, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga myit dai hpe, Karai Kasang a Wenyi nanhte hta rawng nga ai hpe mung, nanhte n chye nga myit ni? Chyoi pra ai Wenyi gaw ya aten hta nan hte rau rai nga ai. Karai Kasang gaw kaga ga shaga ai lam ni hta grau nna hkuhkau ai hte asan sha tsun shaga lu ai. Hpa majaw nga yang, anhte hte shi a lapran hta hpa mading mung n nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shi a nsen hpe anhte hpe galoi mung atik anang n shadut na re. Shi gaw n hkru n kaja ai lam ni hta jahtau nna, kaga nsen yawng hpe hka kata de lup kau na matu shakut ai Karai Kasang n re. Shi gaw anhte a myit masin hpe hpaw nna, shi hpe madat mara na matu ala nga ai, ngwipyaw simsa ai hte myit galu ai Karai Kasang re. Dai ni aten la nna, na a myit masin hpe hpaw nna, Kawa a nsen hpe hkap la u. Shi tsun na hpa hpe rai tim, asan sha madat na matu, bungli law ai aten yawng hta shara jaw u. Shi hte seng nna, nang hta san mayu ai ga san ni hpe san nna, shi nang hpe tsun mayu ai hpa hpe rai tim, shi hkum tsup hkra tsun dan na hpe kam u. Dai ni mi gaw, tsawra myit rawng ai sumsing na kawa hte matut manoi tsun shaga ai lam ni hte hpring nga u ga, ya sim sha nga nna tsun maru yu ga. Karai Kasang tsun ai hpe na lu na matu, lu la ma ai lam hpe myit sum yu u. Shi tsun shaga ai lam yawng hpe myit sum yu nna, sumsing lamu na kawa hte ga shaga lu na matu, na myit masin hpe makam masham hte Chyum laika hpe jahpring ya na ahkang jaw u. Na a wenyi hpe simsa hkra aten la nna, Karai Kasang a man e hkam la u. Nang hte ni htep ai lam hpe tsun dan na matu, shi hpe hpyi shawn u. Ya aten hta Chyoi pra ai Wenyi nang hte rau nga nga ai hpe kamsham nga u. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku Htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi nanhte hta rawng nga ai hpe nanhte n chye nga myit ni? Ndai aten hta Karai Kasang nang hpe shi gara hku hkam sha ai lam tsun dan na matu hpyi nem u. Shi nang hpe chye mayu ai lam yawng hpe tsun dan na matu tsun u. Na a hkam sha lam hta galai shai ai lam ni shinrai, na a wenyi hta na lu ai lam ni hpe myit galu let myit de maju jawng u. Karai Kasang nga ai gaw teng sha rai nga ai. Shi anhte a kata e nga ai, tsun shaga ai, lam madun ai, hpaw shadan dan ai, shamai shatsai ya ai, hkrai hkra la ai lam gaw, anhte yawng hkap la ai rai tim, n hkap la ai rai tim, anhte yawng sak hkrung nga ai, tengman ai lam rai nga ai. Dai ni, Chyoi pra ai Wenyi a tsawra myit ni htep ai nsen hpe shani tup na lu la u ga. Shiga madat nga ai ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi, shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau seng nga u ga law.